Cholimbitsa mtima ine ndikamachitanso mantha, kawelenga ine bukuli limandipatsa mphamvu. Bukuli ine ndi wonsewo welenga wa mawu a Mulungu, timapeza moyo. Bukuli ine ndi wonsewo welenga mawu a Mulungu, timapeza moyo. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 13 September 2023, subtopic akwiya. Mwana Mulungu, ndili mchenjezo lero, ndiuliza khwerere. Akwiya nawe, akhumudwa, dziumpwereka. Genesis chapter number 27, tikuwerenga verse number 41 mpaka na verse number 45. Mawu otsogolera: Yakobo adalitsidwa m'malo mwa Esau. Verse number 41: Ndipo Esau anamuda Yakobo chifukwa cha mdalitso umene atate wace anadalitsa nawo. Ndipo Esau anati mu mtima mwake, "Masiku amaliro a atate wanga ayandikira, pamenepo ndipo ndidzamupha mphwanga Yakobo." Ndipo anawuza Rabeka mawu a Esau mwana wace wamkulu. Ndipo iye anatumiza nayitana Yakobo mwana wace wang'ono, nati kwa iye, "Taona, mkulu wako Esau kunena za iwe adzitonthoza ekha mtima wace kuti adzakupha iwe. Ndipo tsopano, mwana wanga, tamvera mawu anga. Tauka nuthawire kwa Labani mlongo wanga ku Harana. Ukhale naye masiku akuwerengeka, mpaka wanchokera ukali wa mkulu wako, mpaka wanchokera mkwiyo wa mkulu wako, kuti ayiwale chimene wanchitira iye. Pamenepo ndipo ndidzatumiza kukutenganso iwe kumeneko. Ndidzakhala bwanji opanda inu nonse awiri tsiku limodzi?" Mwana Mulungu, wakhumudwa Esau, wakwiya Esau, wanyanyala Esau, dzumpereka Esau. Dzulo tinali pano, timanena kuti nkhondo zochokera m'mimba, kulumana kochokera m'magazi, kamtundu kena sikamayanjana. Wamkulu ndi wang'ono sagwirizana, sanenerana zabwino, safunirana zabwino. Believer, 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 usanditsutse. Kuli mtundu umangolumana, mtundu okangana, mtundu omenyana, mtundu osachitana zifundo, mtundu ogulisana dzinthu, mtundu umene sumapasana, mtundu umene sumathandizana. Zamagazi, zamagazi. Ambuyawo sankayenderana, bambo awo sayenderana, za mmagazi alipo ambiri kwapi. Akati awerengesane mudzamva ku Mchinji kuli abale, ku Lilongwe kuli abale, ku Dedzako kuli abale, ku Nsanje kuli abale, ku Kalonga kuli abale, koma samayenderana. Akanena ena olemekezeka, wotchuka, koma sathandizana. Zochokera m'mimba, kuyambira mbuyawo chimodzimodzi, sagwirizana awa, sagwirizana awa. Dzachokera patali kwambiri kurekwa sisi awa ndi akulu awo samayenderana, samayanjana. Dza m'mimba izi, olo amve kuti akuvutika, ologona njala, sizimakhudza. Zochokera m'mimba, nkhondo, kulumana, kukangana, kusayanjana kochokera m'mimba. Mulungu adati wamkulu adzakhala kapolo, adzakhala kapolo. And kubadwa ku dziko kuno, kungobadwa kudzangokhala kapolo basi. Haleluya! Ndikunena ndena kundivomereza, nzonadi, adabadwa kudzangokhala kapolo basi, sidziuyenda. Olo apangeza kuti pale bizinesi apange iyi, sidziulongosoka. Apangeza olo ulimi sidzimamuyendera, ulo kuphika zitumbuwa kuzidya yekha opanda kuyenda. Ndiyambe ulimi, chimanga osamera, kantedza osamera, dzuwa, Cyclone Freddy kung'amba chaka chimenecho, zosayenda. Ndiyambe azovala mpaka na kutuwa, zosayenda. Adangobadwa kapolo, kapolo. Haleluya! Zochokera m'mimba, nkhanza zochokera m'mimba, kudala kuchokera m'mimba, kungobadwa kuti adzakhala boss. Kabizinesi kang'onong'ono kafirize anthu kuchita kulimbirana, ine, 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 mama omwe kata. Mdalitso ochokera m'mimba, mdalitso ochokera m'mimba. Believer, lero ndimafuna ndikulimbikitse kuti zimene Mulungu akupasa, mdalitso umene uli nawo, dyabu akhumudwa nazo. Believer, sakukondwa nawe Satana, ziwanda zanyanyala, Satana sakumva bwino, aumva pweteka kwambiri pa zimene uli nazo, zimene Mulungu akupasa, zimene akudalitsa nazo kuchokera m'mimba, ziumpwetekesa, zikuntsegulisa mimba. Dyabu amamva kuwawa, amamva kuwawa. Ukamakhala mu shopu yako, amamva kuwawa, amamva kuwawa. Ukamakhala pa banja lako, ukugwirizana ndi mkazi wako ndi mamuna wako, mukamayenda mwamtendere, osamenyana, nthawi zonse kugwirizana, ziumpwereka Satana, akhumudwa, akuti adzitonthoza yekha, adzitonthoza yekha. Believer, ndikuchenjeze, yerekezi zikumuwawa kwambiri. Ndikunena ndi wina, ndiwe mtumiki, njerekezi zikumpweteka kwambiri, zumpweteka, zumuwawa kwambiri zimene mukuyendamo. Ena muli kunja kwa dziko, tamverani, Satana zampweteka chifoti zampweteka, apanga abale anu kukhala adani. Ena mukutambiridwa, ena kumtundu kwanu akungofuna kuti mumwalire. Mwatachita nena Sauli, I mean, yes, Esau akuti adada kumwalirapo mpano, mphwangayi ndimupha. Ufiti walowa, ndimpha amene ndimpha. Galimoto yace afuna mphe nayo, mufuna mumphera. Ndi Mulungudu anena choncho kuti inuyo mudzakhala choncho, kapolo basi. Zidali m'mimba zimene zidabeka, adalandira message imene ndi adzuka ati ndifuna ndimphe, ndidzitonthoza ndekha, ndimphe. Wakhumudwa, ali ndi mkwiyo Esau, sakudya, ali ndi mkwiyo Esau. Sakusangalala, ali ndi mkwiyo. Esau akonza chiwembu chofuna kupha Esau, akonza chopweteka kuti aononge Esau. Ndimatiliza khwerere kwa mabeliever. Tamverani, ziwanda zakhumudwa, zimizimu zoyipa, diabu satana akhumudwa mene mukuchitira, akhumudwa ndi praising team yanu, akhumudwa ndi mene utumiki wanu ukuyendera. Satana akhumudwa ndi mene chuma chanu chikuyendera. Satana zumpweteka, ali ndi mkwiyo. Chenjera, chenjera. Ndimati ndikuchenjeze believer, usakhale tambasale. Ali ndi mkwiyo nawe, sakusangalala nawe, amva nawe pweteka, akhumudwa nawe chifukwa chakuti uli mgalimoto. Zumpweteka chifukwa cha mdaliso, zumpweteka kwambiri. Baibulo ikunena kuti angandilande mdaliso wanga, angadalisidwe Yakobo, ine usadalisidwa ya, angandibere zinthu zanga. Akuganiza kuti achita kuberedwa, ndizochokera m'mimba ize. Esau kuteko amene akumpwampwanisa kuti nyama uchedwe naye kutchire kujani, Mulungu akuchedwe sadala. Zina zikumangofuna kuvomereza, aye pamene paja ndikadakhala ndine. Aa, kumwamba sadalole kuti mukhale ndinu. Amene avomerezedwa kuti akhalepo ndi amene amamuna amene uja poyamba namba funsira ine bwanji abwarira amene uja, ndiyesayesa ndidzitonthoza ndekha. Ena mwayamba ufiri kuti mulodze mamuna wanzanu, ena mwayamba ufiri mamulodza mkazi nzanu, kumangokhalira period, bwanji mamuna uja khale wanga. Tamvera, ngati Jehova adandidalisa, palibe ontemberera. Maufiti anu achita palero, mudzangodabwa mimba yaperekedwa. Ngakhale mudamulodza mkazi nzanu kuti adzingosamba daily, udzadabwa kuti mimba yabwerabwera. Kumwamba adandidalisa mmimboyo, adabadwa udaladala, abala basi. Kadzi upwetekani, kamwakhumudwa nazo, kamukutsegwa nazo mmimba, koma Mulungu akadalisa, palibe ontemberera, palibe ontemberera. Yawe akadalisa dalisa, Akhumudwa, akhumudwa. Ndilangize believer, kuntchito kuja khumudwa nawe. Anthu amakunena zambiri, zinasomamvayi. Anthu amakunena zambiri, ameneyi ndi onyada, ameneyi amadzimva, ameneyi, ameneyi ndi ndani zona, ameneyi angatenge zimenezi. Kuli dzokambakamba dzambiri, pwirikiti kunena za inuyo. Kuteko chimene chakhumudwisa kwambiri ndi chimene Mulungu akuchita nanu, akuchita nanu. Nthawi nani manena pano kuteko ife ndife opalamula kumidimawo. Tikangodzuka nkumapemphera pabedi paja tisanatuluke panja, nkumati, "Ambuye, zikomo." Kumidimako ndife opalamula. Mlandu wachi waukulu kwambiri kuti tapembedza Yesu. Mundimva mwana? Tikangopita ku intercession, tikakhala ndi ndalama, kuthandiza wina, kumpasa wina ovutika, tikamapereka zakhumi zathu, kwa Satana timakhala kuti tapalamula. Meeting imayambika, mukumuona akupangisa kuti utumiki upitebe ndi ndalama zace. Mukumuona mene operekera zakhumi munthu ameneyi, mukumuona mene kukwera phiri. And ukakwera phiri umakhala wapalamula, chifukwa ukamapemphera kumene kumakhala kutumiza dzipolopolo mu ofesi ya Yabu. Anthu aja samamvana ngati ali pa meeting, pamakhala mgwedemgwede. Chimphepo chochokera ku mpando wa Yawe amagwedeza, kugwedeza chisokonezo. Zotsatira zake, believer, timatengedwa ife ngati makrimu amene tapalamula, tasokoneza. Akwiya nafe. Zopembedzera zathu zizampangiza jabu kukwiya nafe. Misonkhano tikupanga, isatana akwiya nayo. Kuthandizana masiye tikuchita, kusatana akwiya. Kuyanjana ndi aneba, kudyera limodzi ndi aja, Satana zamkwiyitsa. Utumiki umene tili nawo kutchalichi, kumakangalika nkumauchita, Satana dziumpereka. Uyu Esau, Esau akwiya, akwiya Esau, akuti bwa zona angandilande, angandilande Yakobo, zona Yakobo angandilande mdaliso wanga. Ine ndili mtchire, ndipita kasaka nyama, iye akutenga mbuzi kapasa atati nkudya nkundilanda mdaliso, andibera mwana. Ibirifa ndimafuna muyiweruze nkhani, mbava ninda pakati pa Esau ndi Yakobo, wakubanda mutayitengera kuchokera chapter number 25. Kodi akulanda nzake nda? Si uyu amene adagulisa ukulu? Sipaja m'mimba Jehova adanena kuti wamkulu adzakhala kapolo? Pakati pa Esau ndi Yakobo, mbava nda? Bwanji akukhumudwa? Bwanji afunadye kuwiri? Bwanji sadapirire poyamba? Bwanji, bwanji akukhumudwa ndi zamwini? Bwanji mukukhumudwa ndi za ena? Bwanji mukukhumudwa ndi banja la ena? Mukukhumudwa bwanji ndi chipembedzo cha ena? Zikukukhumudwisani bwanji ndi chuma cha ena, bizinesi ya ena? Bwanji mukukhumudwa nayo? Chavuta ncha chinzimu cha Esau chokhumudwa kuti wina zikumuyendera. Amene ndikadakhala ine, akuchedwetsa nda amene ndikadakhala ine. Akuuza ndani kuti ugulise ukulu wako? Enanu mudayenera ndithu kudalitsidwa, koma mudachita chibwana, mudagulisa ukulu ndi nyemba. Mulungu akadakudalisani, koma kuvulavula, chibwana, mugonane ndi amuna ngati nokha. Banja muli nayo, amuna anu muli nayo, simmachedwanso kuvula, chibwana cha mchombolende. Mudagulisa ukulu, pano mumafunabe mukhalabe wamkulube muzonse. Mulungu savomereza. Mudagulisa ukulu ndi nyemba, lero mukufunanso mukhale wamkulu pa madaliso. Sizitheka. Achibwanabwana Jehova matsekera madaliso awo. Achibwanabwana amene sachedwa kuchimwa, aphadaphada pamaso pa Mulungu, amatseka tsogolo lawo. Achinzimu cha Sauli, Sauli, chinzimu cha Esau, Esau, osapirira, sungapirire ndi njala. Chinzimu cha mtundu wanji woti ukangoona ntchafu mtima ba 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 ba? Chiesau, sungapirire. Udikire lowe mbanja, sungapirire mpaka na mkazi wako ukumane naye masiku ochepa omwewa, mpaka na mtima baba. Wagulisa ukulu, watenga mkazi unagona naye pathengo, mamuna wina wagona naye ku rest house, lero umafunabe kuti mdaliso wonse ukhale pa iwe. Sizitheka. Jehova anthu achibwana amaponya mbuyo. Mukadakhala kalekale abishopu, koma chibwana, kugulisa ukulu. Mukadakhala kalekale general manager, koma chibwana, kugulisa ukulu. Mukadakhala kalekale oyang'anira kampani imeneyo, koma chibwana, mudagulisa ukulu. Mukadakhala kalekale patsogolo pa onse, koma chibwana, mudatakata ndi nyemba. Lero Yakobo Mulungu andalisa kulimba mtima. Yakobo Mulungu ampasa zonse. Malembo anena kuti ana amako akuweramire. Malembo anena kuti mame akumwamba ukhathamira khale pa iwe. Malembo anena kuti amene akukudalitsa iwe, ine ndidzamdalitsa. Mwanayi adalitsidwa ali mkarundu. Mwanayi ali ndi zakudya zochuluka, dada ndalisa mwanayi. Mbuye wanga, mbuye wanga amkweza. Zotsatira zake, Esau abwera dzulo, tinamuona ife akulira, munthu wamkulu, misozi kugwa, kulira, kulira, kulira ngati kwachitika maliro. Akumenyanda, akumenyanda. Ah, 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 anthu dziko kuima, chochitika nchani? Akulira Esau, daliso wanga, daliso wanga, daliso wanga. Warenga Yakobo kanyamata kuchokera mmimba ndi madaliso. Kanyamata kosamalitsa chimene ali, kanyamata kodziwa bwino nthawi yokhala pa nyumba, kanyamata kamene sikatengekatengeka ndi nyemba, kanyamata kamene kakudziwa kuti ndidabadwa ngati mfulu osati kapolo, kanyamata karenga zake adandidalitsa ndi yawo. Ngati pali mulandu, ukhale mulandu pakati pa Esau ndi Mulungu. Koma kumwambako adakonza choncho kuti Yakobo ndi bosi, Yakobo ndi mfulu, Yakobo ndi bwana, bwana Esauwa mkapolo. And zimenezi nzochokera mmimba. Atabadwa kapoloyi, adabadwa atagwidwa chitendene, zochokera mmimba. Mayi ake Rabeka amadziwa kuti mwana wamkuluyu ndi kapolo. Rabeka amadziwa zonsezi kuti abwana mwa ana awiriwa ndi Yakoboyi, wamkuluyu akhala wombwambwanira nako pang'ono. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Chenjezo langa lero, akwiya, akwiya nanu kwambiri, umva kuwawa. Nyumba imene mwamanga, nyumba Satana akwiya nayo, kukwiyaro. Bizinesi imene mukupangayi, Satana yankwiyitsa, sakukondwa nanu. Believer, sakukondwa nanu. Pali mapulani, ndimupha. Ena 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 ali kwa asing'anga kuti akupheni. Timasing'anga tina timene tayamba kupanganso ma edit mavidiyo mu basi. Koma dziko langa, Ambuye atithandize kwambiri. Dziko langa, Ambuye atithandize kwambiri, Ambuye atithandize kwambiri. Bwanja tamene ndikufuna kuti asowe, asowe. Mulungu amene andalisa palibe ontemberera. Kuteko mukalimbana naye musowa ndinu. Sing'anga wanuyo, inu nonse mupita. Ndibwereze bwa, anthu amene Mulungu adalitsa, apambanitsa, mukamalimbana nawo mummasokoneza tsogolo. Bwanji mukukwiya ndi zaeni? Bwanji mwakhumudwa ndi Yakobo? Ndikunena ndi ena muli pa ntchito, anthu ambirimbiri, koma mukukhumudwa naye nzanu. Ata ngati pali vuto ndi bwanayo, iye yatani? Angolandira atu message kuti takukweza, kuyambira pano silunso apa, uli apa, salary yakonso takukweza pano, dziyang'anira anzako. Malo molimbana ndi bwana, mukulimbana ndi okwezedwa. Wabwera liti pano? Pano wabwera liti pano? Tikuona bwinobwino pano, tidzitonthoza tokha. Ena ali kwang'anga, bwanja ati, "Ah, tifuna timbwambwanisa amene kuti apenge." Kuti kusapenga, mudzingodabwa. Dzimankhwala mwayika makona onse kuti akaponda pambe misala, misala yositheka. Mulungu amaposa sing'anga. Mulungu ndi mwini dzimitengodzi. Kuteye kusapenga. Ngati kumwambako sakukomerani mtima, mupenga ndinuyo, mupenga ndinu. Amene anchose ntchito pano, kuteye kumuchoka inu, musamale kwambiri, muchoka. Mukwiya naye bwa? Bwanji mukukwiya nane? Bwanji mwakhumudwa nane? Mwakhumudwa bwanji ndi mtumiki wa Mulungu? Bwanji mukukhumudwa ndi anebawo? Bwanji mukukhumudwa ndi abizinesi anzanu? Bwanji mwakwiya ndi kutukuka kwa ena? Bwanji zikukupwetekani chifukwa ena zawo zikuyenda bwa? Banja la ena mpaka na mwakhumudwa na moyo wanji umene chinzimu cha Esau? Ndidzitonthoza ndekha, ndimphamene, ndimphamene. Wina kuti kwakuyenda imene, ndimphamene, ndimphamene. Ndikunena ndi wina zimene ziwa zimva kale. Ena kunena choncho kuti ndimphamene, ndimphamene. Ndikulimbikitse, sukumwalira. Jehova ali ndiwe, supita, uwekabe, sukumwalira. Mamuna amene ukhala nayebe, galimoto yako sichita ngozi, akutetezerabe, nyumba yako mphepo saitenga, akutchinjirizabe mpaka na chimene yawe adalemba pa iwe chikwanire. Ka dziko ikufuna, ka dziko sikufuna, ka abale ako akuvomereza, ka abale osakuvomereza, ka pa ntchitowo akupanga nawe nsanje, ka ayipidwa nawe, ka akhumudwa nawe, zimene akuganiza sizichitika. Chenjezo langa, sungabe chiyero, khalabe pamaso pa Mulungu, pembedzerabe kwambiri, salabe kudya, sakuchita kanthu. Mwamva zambiri, ndinakukutsimikizika, mwamva zambiri, anthu anena zambiri. Ameneyi, ameneyi timuona, ameneyi wina afuna akapange resign. Mene ndamveramu ndikudzisiya, ndikulimbikitsa usadzisiye. Ngati uli mwana Mulungu, ukafa kupita kwa Mulungu, ndipo Mulungu amene salolayi. Gwirabe ntchito, zisakugwedeze. Mawu a Esau asakugwedeze, asakugwedeze. A, ndidzitonthoza ndekha. Kudai kudza anthu dzina zimene dzimalankhula dzimakhala sidzikudziwanso zaufitidzo. Kupha sangathenso munthu ufuna kupha sanena, samanena. Ukadzamva basi ati anena kuti apha, anena kuti mupenga misondo, alephera, alephera. Wamphamvu samane kuti ndimamenya ine. Ndima, amakhala phe, amanena ndati mkuluyu amathidzimula uyu. Haleluya, haleluya, haleluya! Akwiya, akhumudwa, anyanyala, ali ndi mkwiyo ndi zimene Mulungu akutichitira. Tikamadya ife mama wa masana, madzulo, njerekeza kukwiya. Tikamavala timadiresi tabwinoti, mwana Mulungu, ndikulimbikitse, Satana akukwiya. Tikamayenda pa galimoto, pa njinga yathu yakapalasa, pa mthuthumula, Satana akukwiya. Tikakolola kachimanga kathu kudimba kuja, kambatata kathu, Satana dzukumkwiyisa. Tikalandira ka salary kathu, believer, Satana akukwiya. Tikalowa mu ofesi, fanicha nkumayenda ife nkumalembalemba, dzukumkwiyisa. Believer, tamvera, akwiya nawe, koma zisakugwedeze, zisakugwedeze. Khalabe woyera. Adamuuza Yakobo, upite kwa Labani, akwiya mkulu wako, pita kwa Labani. Ine ndinene ichi, Satana akwiya, pitani kwa Yesu, mkakamireni Yesu. Akwiya chifukwa cha chimene muli, kakamirani Yesu, chifukwa ena akamamva zonenanenazi nawonso amapitanso kwa Satana kukatenga dzitumwa kuti abasi nanenso ndizitchinjirize kuti kumuphana kopsa. Pamene uyo akutenga dzimankhwala, iwe pita kwa Labani, kwa Yesu. Pita kwa Labani. Pamene uyu ali ndi mipeni, dzimfuti, ndimuombera, ndidzitonthoza, pita kwa Yesu amene salodzekayo. Pita kwa Yesu amene munthu sangamtambireyi. Pita kwa Yesu amene samaomberekayi. Pita kwa Yesu amene sagona tulo. Pita kwa Yesu amene ali mwini moyo wako. Pita kwa Yesu amene akudalitsayo. Pita kwa Yesu, usatenge mankhwala, kakamira yawe. Pita kwa Yesu, pita kwa Yesu. Akwiya, akhumudwa, anyanyala ndimene matupi athu akuonekera. Tikamayenda dibwiri dibwiri, akwiya. Tikamavala kansapato, kanekitayo pakhosi, nkumati haleluya, jabu akwiya. Tikamayenda, tikamapangisa misonkhano, Satana akwiya. Ninene pano, akwiye zenezene. Kankulira, alire zenezene. Kankukhumudwa, akhumudwe kwenekwene, chifukwa mdalitso dzangoyamba chabe. Ndikulimbikitse believer, dzangoyamba chabe. Daddy pangolengeza kumene Isaac, mdalitso sudayambe, koma akwiyiratu Sauli. Ndi nyumba yoyamba chabe, koma akwiya nayo. Nkagalimoto koyamba kamene ndili nako, koma Satana akwiya. Chibwenzi changoyamba kumene, ukwati sidamange, koma akwiya, akwiya zenezene. Tisiyane pamenepa. Atate, mu dzina la Yesu, zimene mwatipatsa akwiya nazo dziko. Ndikupemphera mdzina la Yesu, akunena kuti atipha, Mulungu tichinjirizeni. Mdaliso wathu kuchokera kwa inu. Mudachita kulemba kuti tidzakhala mfulu ndipo diabu adzakhala kapolo pa ife. Mwa Yesu wa ku Nazareti oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.